Jangan lupa like dan subscribe di channel Kecek Ardapan. Nyengir bersama. Nah, ini handphone dari Oppo guys, Oppo A5s yang RAM-nya 3, internalnya 32. Nah, ini bentuk dari handphonenya ya. Jadi sudah menggunakan waterdrop screen dan di belakang udah ada sidik jarinya ya. Nah, seperti ini dengan dual kamera. Nah, di dalamnya itu ada charger sama kabel data ya. Jadi untuk seri A5s ini nggak ada handsetnya, tapi udah terpampang di situ ada anti goresnya sama free silikonnya juga. Jadi tinggal pakai aja, seperti ini bentuknya ya. Jadi ini ya yang namanya A5s ya. Ini yang warna hitam dan varian warnanya ada 3 warna, yaitu warna biru, hitam sama merah. Seperti ini guys. Oppo A5s ini untuk tampilan pertama. Di awal kita nyeting baru buka handphonenya seperti ini. Nah, jadi seperti ini guys, Oppo A5s. Oppo A5s ini sudah menggunakan color OS yang terbaru dari Oppo guys. Nah, seperti ini, menggunakan color OS 5, yang terbaru juga ada color OS 6. Nah, seperti ini bentuk handphonenya dan kameranya seperti ini ya. Ini yang dinamakan dual kameranya yang ini, jadi menggunakan mode portrait guys yang ada di Oppo A5s seperti ini. Jadi fokus pada objek.